Diyos na taon na biyaya. Salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa mong puso, sa diri mi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag. San Pedro Bautista, patron kan Arkidiocese de Cáceres. Sa eskudo de armas kan Arkidiocese de Cáceres, yaon sa walang parte kaini, magihiling ang sarumpalma na simbolo kan pagkamartir o pagsaksi sa paagi ning pagdusay kan buhay para sa pagtubod. Ang palmang ini ang tanda na ipinapanungod sa banal na martir na si San Pedro Bautista. Kan initaas ang Diocese din Nueva Cáceres bilang Arkidiocese din Cáceres kang Hunyo 29, 1951, kaiba kaini ang pagdedikar kay San Pedro Bautista bilang titular kan Arkidiocese. Sa bilog na Arkidiocese, ang Domingo na pinakaharini sa fetsa 6 kan Febrero kada taon, ipinagtalaan na selebrasyon kan Fiesta Mayor ni San Pedro Bautista. Sosog sa Franciscanong kronista na si Marcelo Ribadeneira, maaraman niyato ang naging pamuhay-buhay asin pagdusay kan buhay sa pagtubod ni San Pedro Bautista. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Si San Pedro Bautista namundag kang Hunyo 29, 1542 sa San Esteban, Espanya, asin nagdakulang sa siyudad nin Avila. Kan siya aki pa, sagkod sa naging barobata, ginamit niya ang mga taon sa pag-aadal nin Latin, musika, asin pagtugtog kang organ. Kan ang mga kaedad niya, inuubos ang panahon sa pagkawat o minsan paggibo ning kalokohan, si San Pedro Bautista sibo sa pag-adal, pagbasa asin pagsurat. Hulitaan sa iyang mga magurang, mga marahay na Kristiyano, si San Pedro nagdakula man na may pagkamuot, asin may pagmawot na maglingkod sa Diyos. Nang si Pedro, 22 anyos na, siya nag-ako kan habito kan mga Friday religyoso ni San Francisco de Assis, asin nag-adal sa konvento kan mga Franciscano sa Salamanca. Dai naghaloy, dawa nga ni kulang pa sa edad, alagad dahil sa kadunungan asin mga virtudes na yaon sa iya, tinugotan na siyang maordinan bilang padi, asin tinawan lisensya na magsermon bilang predikador. Kan ang leader kang Hapon na si Toyotomi Hideyoshi, na bisto man sa ngaran na Taiko-sama, nagpahayag na lusobon ang Maynila, nagpadara si Gobernador Dasmariñas nin embahador para mapugolan ang paglusob. Kan ang embahador na si Juan Cobos nawara sa dagat asin dai nakapuli sa Pilipinas, pinili ni Dasmariñas si San Pedro Bautista na maging kasalihid na embahador. Hulita, lubos ang paggalang asin pagtubod niya sa kakayahan asin kadunungan ni San Pedro Bautista, orog na sa lado ning diplomasya. Kan magatubang sa iya si San Pedro Bautista, nahiling ni Taiko-sama ang dakulang kapakumbabaan asin sinseridad kaini, lalo na kan mahiling niya si San Pedro na nagluhod sa pagtaong galang na nakabitis sana. Hulita mahusay si San Pedro sa pakipag-olay, dahil na dagos ang paglusob sa Maynila, asin dahil pa tadaugma si Takai-sama kay San Pedro,
tinugutan niya si San Pedro, asin mga kaiban niya, na mag-erok sa Miyako, Kyoto, Hapon. Sa 4 na taon ning pag-erok sa Hapon, dakula ang nahaman para sa evangelisasyon kan mga misyoneros. Nagmukna pa sinda ning mga simbahan, konvento, eskwelahan, asin ospital. Kan igwa ning galyon, naglubog asin nagtabang si San Pedro na makaligtas ang mga pasahero, asin mga kagamitan kaini, ginamit kang mga dai oyon ni San Pedro ang pangyayari. Tanganing pakarauton siya kay Taiko-sama. Nagtubod si Taiko-sama sa chismis, asin ipinadakop si San Pedro asin mga kaiban niya sa konbento kan Miyako. Sa laog ng 2 bulan, labi-labing pasakit asin pagkulog ang sinapo ninda San Pedro asin pag-iriba. Pinalong ang sa indang toong talinga, asin ipinadara sinda sa syudad. Pinalakaw pa sinda pasirin sa Nagasaki na 700 kilometros ang rayo. Kadena asin nakabitis dawa ngani malipoton asin igwa ning niebe sa inaagihan ninda. Alagad de man lang nagluya ang sa indang pagtubod. Nagsabi pa ngani si San Pedro sa mga kaiban niya, tanganing urog pang magkusog asin dai magtalikod sa pag-ako ning kagadanan para sa pagtubod na sa pagdusay kang buhay sa pagtubod, mas dakul ang mahaman ninda para sa pagpadakop kang ebanghelyo ni Kristo. Kanika-5 kan Febrero taon 1595, sa sarong bulod sa Nagasaki, ipinako si San Pedro Bautista sa krus, asin ang siyang pag-iriba. 26 na martires nakapako sa 26 man na mga krus. Ginarod patanganing mapadali ang kagadanan. Kan ika-8 kan Hunyo 1862, sindagabos, pigkanonizar asin initaas sa altar ng simbahan bilang mga santos martires. Bilang maorop da pamayo kan gabos da frailes Franciscanos sa Pilipinas, si San Pedro nagbisita sa mga manlain-lain na parte kan Pilipinas na nakatagama sa mga misyonerong Franciscano orog na sa Tierra de Camarines o Bicol. Asin sa polisiya ning reduksyon kan mga misyonero kung saan ang pagibo ning simbahan, munisipyo, saod asin mga erokan kan mga residentes sa palibot kaini para maging poblasyon o sentro. Naging kagmukna si San Pedro kang nagkapirang banwaan o pueblo sa Bicol. Sosog sa kronista na si Marcelo Ribadeneira, nagtaram si Obispo Miguel de Benavides kan Cagayan na si San Pedro Bautista na elihir bilang obispo kan Nueva Cáceres sa probinsya kan Camarines. Alagad, hulita yaon hapon si San Pedro asin Mayo sa Pilipinas, dai naging efektibo ang pagkapili sa iya bilang obispo kan Nueva Cáceres. Angay lang na si San Pedro Bautista ang titular kang satong arkidiocesis, asin angay lang na kita magselebrar kang sa iyang fiesta. Siya ang enot na santo na naglakaw sa satong dagang Bicol. Midbid niya ang satong kultura, pag-uugali asin man kamugtakan. Kaya aram niya ang satong mga pangangaipo asin kung paano ini hipnoan. Harani kita sa iyang isip asin puso, kaya husto na sana ang pagkulog niya sa sato. Magduko asin magtuninong na kita sa pagpamibi. O Ama, kaklalang kan langit asin taka, inabot mo si San
Pedro Bautista, maklakaw asin makrokyaw sa samong daga, kan marhay na pareta, kan kaligtasan. O Jesus, si San Pedro Bautista maikot sa pakiking disipulo asin misyonero. Arok sa imo, sa krus ipinako asin inarot pa. Kami mantabangan sa pag-utupkan sa mong misyon. O Espiritu Santo, pinapanal mo si San Pedro Bautista asin pinarikon sa pagtusay kan buhay sa pagtupot. Tawa sa makakangirhat na kakatanan, patalupuon asin pasarikon sa mong inakong pagtupot. O Inang Piña Francia asin Amang San Jose, tapangan kami digdi sa Archdiocese nin Cáceres. O San Pedro Bautista, Ipamipi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa dirimi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Mapaduman sa manlaen-laen naruna, hatod ang tataramon asin paglilingkod. Si Maria ina niya mo andanay nagiya, malakop anla at kansimong misyon. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa sabong puso, sa dirimi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Ang mga biyaya na dulot ni sa kinaban, katanosan, kabanalan, katuninongan. Sa tandang ini matubod ang kinaban, pagkamuot mi sa lambang tawo. Gatos na taon na biyaya, salamat, salamat kagurangnan. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa dirimi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Uya kami danay andam